is mis mi hall o mar a herstig. Mar ein le múrán díine le tá méid clocharú. Nach das an focal e. Cacúna thugann siad sa chudéile den dam. Péiscéile ní bheith ionadaí bhacha méil feriste díomhaoin. Tá siad chun féile rachtáil séir an eisce an idirlíon don bobl. Beg rangan agus ceachtain na gael ger fáil le ling na féile dómh siúd atá tosnú mac álam na tangan, go dtí an áard le bhéal agus iad ile ger fáil líne, bio agus tafata. Coma le díon chúsa tangan, beg imachtaí eile aireacht agus cultúr fáil gach lá agus an éile siúl idir lúna héan agus ina cúig de bhí an bheitheh, fehe. Go nairi go geall le himachtaí na seachtaine, gasce mór.